IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Dakkel a katulungan. Daytoy tin bata digiti residente iti libra pagluganan nga inpa iti gobyerno ti syudad ti Batak. Según gani Miss Charlene Tagatak, residente iti barangay Baay, at dakkel at tulong kanya na daytoy kang ronana itang agtul-tuloy ti parangato ti presyo ti petrolyo ken amin ang magatang. Para kada kami nga everyday nga commuter da kami nga agriculture lawas nagkala ka tulungan nila ti bigyan sakay ni government of Batak kasi aglalo ka na hinaamin lalo kanya so nagkala ka tulungan talaga para kada kami estudyante ken Iti sa Bali Bangir, kuna ni Miss Cassandra Demdem, may isang estudyante iti Mariano Marcos State University, ket dakkel at tulong ken kuana daytoy akas estudyante ti maneho didingin mato amin ang magatang ket napektaran ti pamilyada kas tamet ka allowance na ket saan payan ang makaanay ken kuana. Nakatulong dati ka na kasi basit lati allowance mga itoy nga may di nagkasati bayan ti bumato ti bayan ti gasolina ket bumato met ket awamot may ket ti parents ko extra for my baon din ket di 150 nga kasta ko ket hanga umanay kanyak DJ for school activities and school na pabayadan. Pinagyamanan met iti residente iti syudad ti Batak ti LGU kapo iti daytoy at tulong nga inpayda kadag iti estudyante ken nagubra ti syudad ti Lawag. Para iti IFM News, Idol Rain Santos Tatok, IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.